So no be because of wetin the Very Dark Man talk na im make dem arrest Bobrisky. Ah, I think say na because of that one. Ah, that one e for good well well. E for good. Yeah, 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 yeah. Saying that, why did he write Idris Okunoye instead of Bobrisky, sir? Yes, sir. You must be very. If you say you are telling me rubbish. Sorry, sir. Take him to cell 3. Yes, sir. Sir, you say I should take him to cell 3. Is it cell 3 male section or cell 3 female section, sir? You must be a very stupid boy. Can't you see that his name is Idris? Oh, that's true, sir. Yes, I can see his name, Idris. Is Idris a female name or a male name? Yes, it's a man. It's a man. So, welcome back to another video with me. It's another beautiful sunny shining day, but still, body still dey weak us like idodo wey soak oil. My people, finally, the reason why they arrest Bobrisky, because in my previous video, I say, why EFCC go arrest Bobrisky? If EFCC arrest somebody, meaning dey involved for illegal business or e dey do money laundry. Na wetin I talk. But finally, they don tell us the reason wey they arrest Bobrisky. They arrest her for abuse of naira. And if una dey familiar with the social media or una be fans of Bobrisky, una know say Bobrisky dey abuse naira. Whether na im make naira even fall, wey dey reduce am to nothing, we no even know. Sometimes, if I sit down, I go say, wait, how Bobrisky take dey get all this money? Abi e get im own machine, e dey print im own money for am? Abi no be this money wey we dey look for? E go just carry the bundle, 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 bundle. Like, the thing, e dey weak me for body like idodo wey soak oil. Dem say the abuse too much, na im make dem arrest her. But I don't know the reason why dem wait so long, because no be today na im Bobrisky dey abuse naira. Na now dem come arrest am. Ah, ah. Man, we dey look like this unless we see, my people. First of all, this one na Bobrisky first picture for Kirikiri. Make una see the face. Una wey dey hail Bobrisky, mommy of Lagos. If person call am say na man e be, na man e go remain. They say no, e don declare himself as a woman. Nobody should call am man again. Declare himself for mat. Say, "I be woman." So you come dey follow am say, yes, na woman e be. Eh? Wetin come happen to all the old mede mede wey dey come with woman? Wetin happen to that one? Na wa. So, agency EFCC to arraign popular cross-dresser Bobrisky in court on Friday. Sarah reports. So, wetin be today date? Okay, tomorrow, Bobrisky is going to court, and this one na im face wey take dey there. They don remove weave-on, they don remove eyelash, they don remove earring, they don remove necklace. Ah, Bobrisky still fine o. Omo, e still fine because na only one day na, abi? Make we still look tomorrow how the face go be, whether e go dark or the hair go come out, because for there now, you no go see shaving stick o. You no go get shaving stick because every day na Bob dey shave. Now you no go get shaving stick. See, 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 I go beg Nigeria police, make una leave Bobrisky for 1 month so that make we see how e go turn out to be. We want to see real face. Yes, yes, yes. Because right now, e be like say the breeze dey blow. How nyash is about to open. Mommy of Lagos. How are you doing in that Kirikiri? Mommy of Lagos. Mommy of Lagos. Na wa. So no be because of wetin the Very Dark Man talk na im make dem arrest Bobrisky. Ah, I think say na because of that one. Ah, that one e for good well well. E for good. Yeah, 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 yeah. E for good. But na because of naira abuse. Ah, na wa o. Bobrisky, na wa o. You know people, you know people for the government o, but it is well. God know people pass you. The way the younger ones take dey copy you is becoming too much. Yes, it's because, you see, if dem dey talk like this, people go say, "Why make una leave her alone? Why Nigeria people be like this?" See, una know say this our country wey dem dey call Nigeria. You no dey show dem something o, especially when money come involve. See, dem no care wetin be the consequence. Do am as far as say money involve. And na wetin the Very Dark Man dey fight for. And na wetin people like the Very Dark Man, no, because I believe say no be only the Very Dark Man na dey fight for this Bobrisky matter. The way e take dey do am too much. Small small now, you don dey see dem every day, dem come dey plenty, dey plenty, dey plenty, dey plenty. I wish dem still dey hide am, e for good. Dem no dey hide am. Dem just carry am come social media. Social media wey e be say everybody dey, children dey watch media. Cartoon for pikin na say make e dey watch. As e dey watch that cartoon, you go just feel say na cartoon na e dey watch. Tombe for Bobrisky video. Only God go say make e no jigba, make e no tada for Bobrisky page. Na so dem take dey start o. And when e continue to dey watch that kind video, watch am, watch am, watch am, watch am, you say, okay, if this uncle fit do this kind thing, e make money. Me, I want to make money o. I don't want to suffer o. From there, you go dey practice am. E get one boy wey dey for this social media. I no know where I go for see this boy. I for go find am, bring am come. This boy na 40 years. E don dey do like Bobrisky. That dey talk like woman. E don dey waka like woman. When dem ask am, e say, see Bobrisky, see James Brand. Na there I for know say this thing wey dem dey do, e get side effects on our children. Just imagine, e say, see Bobrisky, see James Brand. So wetin dey different for im own? If these people fit do am, why e no go fit do am? Na wetin make some people dey campaign against Bobrisky. Dem no stop you make you no do or make you no be wetin you wan be. But as you dey be that wetin you wan be, abeg, be am to yourself. No dey use am dey influence innocent people children. So na im make people dey talk. No be say dem hate Bobrisky. You cannot hate human being because no be you create am. Na God create am. And everything wey anybody do, na with God na im get that one. Nobody go dey there with am. Everybody get their own judgment for this world. Everybody come in a separate way, and everybody go go in a separate, different way. But as long we still dey for this life, make we still dey talk. You go feel say all this thing, no, na person wey wan spoil, na wan spoil, na lie o. So Bobrisky, we wish you well for that place, and we wan see how you wan talk to after 2 days or 3 days. But now your face still look good. You look good, yes. Look good, still dey yellow. See Bobrisky, fine. E still put makeup o, abi the makeup don comot? No, e no put makeup, abi? Why that e long hair? E no plait hair? Eh? Abi this one na old picture? Where e dey so? Na bed e dey o. This one na old picture. Finger cross. Na the update. Una know say the first video, I no know why they arrest am. I say why EFCC go arrest am. So now we don know why they arrest Bobrisky, because of abuse of naira notes. And no be today Bobrisky dey abuse naira. So, guys, I no wan write too much for this video, and I no know wetin una think about this one, but anything wey una think, make una leave am for the comment section. And if you still dey watch my video and you never subscribe, this na the right time for you to subscribe to my YouTube channel, and don't forget to share my video to people around you. Thanks for watching, and see you all in my next video. Love you guys, and stay blessed. Ciao, ciao. Mwah.